mathuku, CC wa kigina Monica Kathono na wendi bwa ngavana Mutuma ni bagwatanirite na MCA wa Thangatha Elijah Kimathi kubangira mbeu mbithi nteriji matinda na michetho kenda batumira kanya kao na njira iria yagirite. Matinda jaja jabangiri kuthithikira Ankamia ta uria John Thiga agutumenyithia. Ta njira imwe ya kwona mbeu mbithi baria bari miji kagitani gaka kiri rutha ruraya batikumba kuba bakithunganirira na mantu matari mega. Indi minista wa mantu ma mbeca kaunti ya Meru nwe Monica Kathono ukurukira thirikari kaunti ya Meru rungu rwa ngavana Mutuma M'Ethingia ibaumbite kwithirwa bakiruthuranira mantu megene na michetho ya mibira ntere cia Ankamia wondi ya Thangatha gicigo bunge Tigania East. Na aria Kathono akere kagitani gaka umbite kwigua akiromba mbeu mbithi gutigira batikwibungania na mantu matari mega maria baumba kwigua bakiangarata na uturo bwao. Tumenyere na aari betu, tukumenya Meru nio yutongeria muno na early pregnancy, na muno muno Tigania Central. Tumenyerereni aari betu tebu. Tafadhali bamami baba bari nkuberwa riria nontu bwa michetho, lakini ukareka mwari oku atangatanga. Thaa imwe ya kinya ugoro thaa ii uri na mwari oku ari. Nthaka cietu tumenyerereni aari betu tebu, kenda bomba kuthoma. Ukethira ntathomere, na muno muno kagitene kaa twina utongeria bubwega, mbwire ngavana wetu no ukiri. Twina kirundu gia ukiri ikwendelea ndene ya Meru County nontu no ukiri. Na aria bakere kagitani gaka mbeu mbithi baba na bara na achethi baumbite kuba bagitaria thina mwanya mwanya iria baumbite kuba bagikurukira o kagita, bakiromba thirikari kwona ni kubaririkana kenda batigakurukire thina ta inu kairi. No kairi environment ya tutirinaira, bwana chairman wa KF na officials, environment iri the sawa bro. Anji nyo kainiria bamwe tula tu twina disaster. The first time tukona kimboni imwe, riu igitukanire yugara ya karatasi. Tutina uniform, tutina iratu, na ringi na riu, timu yetu itikubiaga tutikumenyekana. Lakini waziri wetu mburi gukimenya twi kienine, na at least ituciana yairi kiumia. Turi ekuru, lakini itukugeria muno, bukeya ututethia mubira na ka uniform. At least twaingaingiria miaka, ndiona njuki yetu, uti wa kuingiria miaka 50. Muntu akinyithia 50 na wathirwa icukari, pressure, mirimo imingi, muntu utega practice no, kinya kaiku no kaiku, lakini bwatutethia mubira, na at least tukaireka kienine, tukapunguza ile stress iria twithira twi nacio kina mama na au nja. Ri rutere rwake MCA wa wondi ino ya Thangatha nwe Elijah Kimathi na aria michetho ino iraruthikirite, na umbite kwigua kiuga kwigua kiroro giki akiuga agatigira mantu amwe makuthi na mbere na kuthiurukirwa kenda batigakurukire thina ta ino. Na gakinya kiromba ciari gutigira kagita gaka kathigunku batikurekera gintu ibethea ngitoni nontu aana bagacoka cukuru Januari. So, I'm gonna promise, thirikari iria irakuthithia, ngaikira 3 million na kuuma kuria ubuka mucethio mwana. Ngaikira 3 million nikenda ana baria tubaitega mibira, baithira bakari bwega. Twina kamera na aciari betu, nitwaga Christmas. Bukathuria tunde, ana baba baita cukuru January, tafadhali. Ukiaga thiunku, na inya January, irio, igotereka kana December, atia, yumba guchemba. Kiripotera Ntho cia Weru kuuma ntere cia Nkame gicigo bunge Tigania East, mbitagwa John Nthiga.